Indeks Potensi Radikalisme Provinsi Kalimantan Selatan mengalami peningkatan wan wayahini menempati peringkat ke-15 nasional dari 38 provinsi di Indonesia. Sebelumnya, Kalimantan Selatan berada di posisi ke-20. Lonjakan ini menjadi sinyal kewaspadaan gasan seluruh pemangku kepentingan di daerah. Indeks Potensi Radikalisme Provinsi Kalimantan Selatan mengalami peningkatan wan wayahini menempati peringkat ke-15 nasional dari 38 provinsi di Indonesia. Sebelumnya, Kalimantan Selatan berada di posisi ke-20. Lonjakan ini menjadi sinyal kewaspadaan gasan seluruh pemangku kepentingan di daerah. Data indeks potensi radikalisme tersebut merupakan hasil perbandingan penelitian yang dilakukan pada 2022 wan 2024. Pada tahun 2022, Kalimantan Selatan berada di peringkat 20 dari 34 provinsi. Sementara pada 2024 naik ke posisi 15 setelah jumlah provinsi bertambah menjadi 38. Demikian dipadahkan Ketua Forum Koordinasi Pencegahan Terorisme Kalimantan Selatan, Dr. Insinyur Muhammad Fauzi, wayah ditakuni Prima TV usai kegiatan refleksi akhir tahun pencegahan radikalisme wan terorisme di Kalimantan Selatan tahun 2025 nang digelar di Tahir Square, Jalan Pertendean, Banjarmasin Tengah, kamarian Jumat 19 Desember 2025. Muhammad Fauzi menyatakan peningkatan indeks mencerminkan adanya potensi kerawanan nang harus ditangani secara kolaboratif wan berkelanjutan. Pergeseran sasaran penyebaran paham radikal wayahini semakin banyak menyasar generasi muda, khususnya generasi Z. Berdasarkan hasil penelitian tahun 2024, kelompok usia muda ini menghabiskan waktu hampir 6 jam per hari di media sosial, sehingga menjadi celah nang sangat besar masuknya paham radikalisme melalui konten-konten digital, baik nang bersifat ideologis, narasi kebencian, maupun propaganda terselubung. Kita dapatkan data bahwa sebagian pelajar kita ini tidak banyak menyaring, tapi langsung share, ya, konten-konten itu, sehingga semakin viral. Dan ini bagi pelajar atau anak-anak kita yang tidak memahami dengan baik konten-konten itu, tidak mempelajari dengan baik, akhirnya terpengaruh. Oleh karena itu, ini yang kita lakukan, dan nantinya kita berkolaborasi dengan Dinas Kesbangpol, Badan Kesbangpol, dan juga dengan Kominfo, kemudian juga dengan berbagai ormas tadi seperti yang saya katakan. Jadi itu yang kita lakukan di 2026, dan mudah-mudahan dengan upaya-upaya itu, indeks potensi radikalisme di Kalimantan Selatan bisa menurun kembali. Kalau yang 2024 itu menaik dari ranking 20 ke ranking 15, kita harapkan paling tidak kembali ke ranking 20 ataupun mudah-mudahan lebih baik lagi lah, mungkin 25 dan sebagainya. Saya kira itu. Ketua Bidang Media Massa, Hukum wan Hubungan Masyarakat Forum Koordinasi Pencegahan Terorisme Kalimantan Selatan, Zainal Helmi, menyatakan, di era digital wahini seluruh daerah memiliki tingkat kerawanan nang relatif sama. Penyebaran paham radikalisme wan terorisme kada terbatas pada ruang fisik, tetapi merambah luas ke media sosial. Melalui refleksi akhir tahun ini, Zainal Helmi berharap sinergi antara pemerintah daerah, aparat keamanan, media, dunia pendidikan, wan warga dapat semakin diperkuat pada tahun 2026 mendatang.